Мин алтыс кылааска үөрэнэрбэр Рита миигин кытта бииргэ үөрэммитэ. Ол онно олорбуттара Уйбаан Николаевич онно дириэктэр этэ, оскуола дириэктэрэ. Аҕалара Сөп, эн аймаҕын диэххэ. Дириэктэр этэ. Риталыын бииргэ үөрэммиппит. Баджевна-то онно, онно биһиги оскуола оҕолоро билбэт балыыһа ким үлэлиирин да хайыырын да билбэт этибит. Онтон кэнники хас сыллаахха кэлбитэ буолла, кэнники кэлбитигэр кэнники бастакы оҕобун кимиэхэ Панаҕа Прасковья Алексеевна Протодьяконова онно оҕоломмутум. Ол Пана Гаврил Дмитриевич кэргэнэ этий. Ол кини миигин 47 сыллаахха ийэбин төрөппүт, мин миигин төрөппүт кини. Онтон аны бэйэбин кэлэн бэйэм бастакы уолбун киниэхэ төрөөбүтүм Панаҕа Прасковья Алексеевнаҕа. Онтон Банзуевна кэлэр, Банзуевна кэлэн манна өр сылларга кэнники олох да манна олохсуйан хаалбыттара. Уһуннук үлэлээбитэ, үлэһит бөҕө, үлэһит киһи быһыытынан наһаа үчүгэй элэккэй, үчүгэй баҕайы этэ. Киһини барытын үөрэ-көтө көрсөр. Онтон Вера Николаевна кэлбитэ, үһүс кыыс, нуучча кыыһа. Кини эмиэ Банжиновын бииргэ өр үлэлээбиттэрэ. Вера Николаевнаҕа эмиэ оҕоломмутум. Онон Банжиновтан оҕоломмотоҕум оҕоломмотоҕум гынан баран биир оҕобун оҕолонорбор кэлэн көмөлөспүтэ наар. Туох эмит ыарахан соҕус балаһыанньа буолла даҕаны балыыһалар ыҥыран ылаллар этэ кинини. Кэлэн наар көмөлөһөр этэ, түүн буоллун, күнүс буоллун оҕолонор игин дьахталларга наар ыҥыраллар этэ. Ону холобур, 74 сыллаахха Людабын оҕолонорбор тугум Балбаара, Гоголева Балбаара Афанасьевна эмиэ оҕоломмута. Кини онно кыыстаммыта табыллыбатаҕа, онно киниэхэ ыҥырбыттара Бонжуевнаны. Ону кэлин кини оҕолоннорбута Балбаараны. Тыл оҕото табыллыбатаҕа. Уонна оттон оҕону-урууну көрдөрөргө эҥин бардаххына, балыыһаҕа аһартаххына наһаа үчүгэйдик көрсөллөр, үөрэ-көтө көрсөллөр, барыта сүбэлииллэр, кэпсэтэллэр. Вера Николаевнаттан биһи олох бииргэ да үөскээтэхпит этэ тэҥ көлүөнэбит да буоллаҕа. Быысап бөҕөҕө ыҥыран Вера Николаевнаны. Эн хаһа хас да чааска хаһан да ыҥыр бэйэтэ эмиэ кыра оҕолордоох. Хаһан да аккаастаабакка кэлэн, түргэн баҕайытык кэлэн иһэр этэ. Урукку үлэһиттэр уопсайынан оннуктар эбит. Мин бу бэйэм холобурбунан эттэхпинэ, кыра үстээх-түөртээх сылдьаммын хараҕым икки сыл быһа хараҕым ыалдьыбытын фермаҕа олордохпуна кыһын атынан Сылдьаннар хардары таары икки фельдшер кэлэн атынан кэлэннэр күн аайы эмтээннэр онон өссө баччаанны көрөр буола сылдьабыт. Ньамматахтар буоллар онно көрбөт буолуохтаах эбиппин. Оччолорго көрбүт дьоннор наар бэккиһииллэр эн хайдах көрөр буоллуҥ диэн. Уонна Аҕалара Иван Николаевич оскуолаҕа дириэктэрдиигин сылдьыбыта, математика учуутала этэ. Ритабын алтыс кылааска бииргэ үөрэммиппит. Бонжуевна оттон концердарга иһин көрдөххө, үҥкүүһүт иҥин баҕайы этэ, концерга кыттар актыыбынай баҕайы этэ. Барытыгар кыттар, барытын хайдах успейдыыр эбитэ буоллар, элбэх баҕа оҕолоох, аны үлэлээх, аны үлэтэ диэн хаһан баҕарар түүн күнүс үлэлиир үлэ буолла, чааһынан үлэ буолбатах хаһан киһи ыарыйдаҕына вызов буолла да барытыгар сылдьар буолла дии. Кэнники кэлэннэр олохсуйаннар манна олорбуттара. Оҕолоро манна Дьон ыал буоланнар, үлэһит буоланнар, билигин да оттон ити Баанньа олорор, Вячеславка диэн эмиэ хайгыыр буолла. Бииккэйдээх куоракка олороллор да кэлэ-бара сылдьаллар буоллаҕа дии. Оҕолор бары дойдубут дииллэр. Дьиҥинэн аҕалара муудай, ийэлэрэ олох да кэриэй буолла. Кэлэн олохсуйан олороллор үчүгэй баҕайытык. Оҕолоро эмиэ бары элэккэй эйэҕэс баҕайылар, ийэлэрин курдуктар. Аҕаларыттан оттон биһи үөрэнэ сылдьан наһаа куттан наһаа куттанар этибит, наһаа ытыы баҕайы харахтаах киһини утары көрдөҕүнэ киһи кыайан көрбөт. Куттанар этибит үөрэнэ сылдьаммыт. Хата инньэ гынан математикаҕа, геометрияҕа үчүгэйдик үөрэтэн бары даҕаны кэриэтэ сильнэй этибит кылааспыт оҕолоро. Үчүгэйдик үөрэтэн. Панцуевна аата иҥэриллэригэр, балыыһаҕа иҥэриллэригэр биһи эһээбит Гоголев Федот Ильич ветераннар советтарыгар үлэлиир этэ. Онно ол Ордук аат иҥэрээри гынабыт диэн туруорсаннар ким Федот Ильич мунньах мунньах оҥорон онно ким Өрүүнэ Оконешникова Ирина Петровна эҥин бааллар этэ, балыыһа үлэһиттэрэ бааллар этэ кырдьаҕастар. Олор эҥин бары хайааннар өйөөннөр олох иҥэриэххэйин диэннэр туруорсубуттара. Онон Хайаан кини аата иҥэриллибитэ балыыһа Тугуйаттан хаамайһар кини уһуннук үлэлээтэ биһи дэриэбинэбитигэр эдэр эрдэҕиттэн үлэлээн бастаан баран кэлэллэрит онтон кэнники олох да олохсуйбуттара уһуннук үлэлээбитэ. Онтон Бонжино туһунан барыта үчүгэй эрэ өйдөбүл Үлэһит даҕаны майгыта сэгилиитэ дьоҥҥо сыһыана үчүгэй, эдэркэй эйэҕэс бөҕө, ханна көрсөр да үөрэ-көтө кэпсэтэр киһини кытта. Уулуссаҕа да көрүстэххэ, Анна Николаевна Борисовалыын наар уулуссаҕа кэпсэтэ турар буолааччылар, маҕаһыыҥҥа баран истэххэ Онон аан миигин күлэллэр этэ иккиэн бу уочаракка бара бардым диибин ону күлэллэр бу маннык хаамаҥҥын эн ол туохха тиксээри баран иһэҕиний барыта бүттээ дии диэннэр наар күлэ хаалаллар этэ. Үтүө баайы дьоннор үлэлээн ааспыттара.